Hola, aquí Latina Perfumada. ¿Quién siente emoción abriendo cajas? Yo amo abrir cajas. Y hoy me llegaron 12 perfumes nuevos. Se los voy a mostrar rapidito y luego les voy a dar la reseña de cada uno de ellos por separado. Primero vamos a comenzar con Dazzle de Paris Hilton. Estos perfumes todos fueron bien económicos. Cuando yo les haga la reseña de cada uno, les voy a decir cuánto me costaron. Súper económicos. Este es el de Paris Hilton, Dazzle. Entonces, vamos al próximo. El próximo es de mi cantante favorito de reggaetón, Daddy Yankee. Estoy tan entusiasmada de abrirlo porque voy a poner reggaetón cuando lo abra. Así que estén pendientes a ese video. Este se llama Diamante y tan pronto lo vi, yo dije, no, es que yo tengo que tener este perfume. Si yo amo a Daddy Yankee. Vamos a ver cómo se ve. Oh, wow, miren, tienen una pulsera, un brazalete como con diamantitos. ¡Qué hermoso, mira! Precioso. Can't wait. No puedo esperar. No puedo esperar a probarlo con ustedes. El próximo es Sokun. El Midi. Hermoso. Miren qué bella la botella. Ay, no lo puedo sacar. Hermoso. Ya pronto los reseñaré para que sepamos todos cómo huelen, sus notas, si son duraderos. Ok. El próximo es este. Taif de Rizala. Miren esto. Miren qué belleza. Hermoso. Y está muy bien. Ay, miren qué bello. Taif de Rizala. El próximo es la Yalina. Y este es de Al-Safaran. Yo de estos tengo bastantes. O sea, de Art Al-Safaran tengo otros perfumes. Miren qué bello. Vamos a ver cuál es el próximo. El próximo es, para mi colección de Yaras, el Yara Elixir. Qué rico. Ya lo descubriremos juntos. Así que estén pendientes a los próximos videos. Este Pista Kunafa de pistacho. Oh, can't wait. Qué rico. El próximo es Raki. Uy, la tapita se le salió. Miren qué bello. Miren qué bello. Precioso. El próximo es Sunrise. Y este es de Céline Perfumes. Miren esto. Qué hermosura. Miren qué hermosura. Ya lo reseñaré en un video muy pronto. Estén pendientes. Muy pronto. Recuerden darle like, compartir y seguir para que no se pierdan los próximos videos. Miren este, qué hermosura. Dynasty de la Tafa. Este tiene unas reseñas muy buenas. Por eso dije, ya es hora de que también yo lo tenga. Dynasty. Rico, rico. Digo rico porque es que los perfumes de la Tafa hasta el momento todos me han gustado muchísimo. Y tengo bastante. Es de la casa árabe que más tengo perfumes. Miren este. Qué hermosura. Oh my God. Este se llama Al-Kaiser. Kaiser. Miren qué bello. Miren qué bello esa botella. Miren qué hermosura. ¿Ven el color? Oh, es que esto es una delicia. Y por último, Satwa. Wow, miren este cómo abre. Miren esta caja cómo abre. Como un cofre hacia arriba. Vamos a sacar la botella. Este también es azul. Como si no supieran que mi color preferido es el azul. Miren qué hermoso. Precioso. Así que esos son los 12 perfumes que me llegaron. Estén pendientes. Síganme, denle like y compartan para que
sepan cómo son en un próximo video, sepan cuáles son las notas, cuándo es su duración, así que estén pendientes. La tina perfumada.